õigemini tegelikult mina olen Pärnust ja Jonatan on Tallinnast. Aga me sattusime kokku Tartusse mingi põhjusel. Ja praegu me oleme Riste koguduses, mõlemad käime seal ja oleme abielus. Mis teeb meid päris vanaks. Ma ei tea, kas keegi teist on ka abielus siin või on see sõike kauge teema. Nii, me oleme ainukesed. Siis jääb Ampi teist või ema ole. Ema ei ole, isagi ei ole. Nii, igaväes. Tänane teema siis on teid nagu ladies and gentlemen, nagu ma saan aru. Ütleme nii, et siin pool on tõesti natuke rohkem mehi, eks öelda. Mõned on ära eksinud ja siis on mõned poisid on siia pool eksinud. Ma vaatan, et teil on tõesti kõik meestel nagu kas siis must vest või must pinsak. Ma paar pinsakuga enda näen, väga hea. Vestiga poiss on ka. Ei ole. Kiiki lüpsuga meil ka ei ole. Ma enda ka ei ole. No, mis seal ikka? Mis seal ikka? Igatahes, ma võib-olla natuke tutvustan meie lugu siis. Kuidas me üldse, miks me jalatamiga täna siin oleme, miks me räägime teile nendest asjadest, mis me räägime. Me tutvusime jalataliga 2008 aasta jaanuaris Tartus, sest me oleksin õppima sinna Tartu ülikooli arstiks. Nii et ma olen nende vana juba. Ja ma räägin siis kõigepealt selle, nagu selle naiseliku poole sellest. Pärast Jonatan räägin meestega, nii et ma räägin väga naistega. Ja meie suhe läks niimoodi üsna niimoodi ladusalt mõnes mõttes, sest kõik me sõbrad arvasid, et me oleme nii erinevad, et nagu kõik teadsid mind ja kõik teadsid Jonatani, aga nad kunagi ei näinud neid koos. Sest mina olin mingi sõike natuke emo bänditsik, mängisin baskitarri ja Jonatan oli sõike natuke ego ilus Tallinna poist juksed püsti peas. Ja keegi kõik mõttes, et hoopikene, et nii imelik, et emad mingi sakendavad. Aga hästi võit oli see, et me saime siis jaanduks tuttavaks. Oli ka üks sõike sarmane üritus ühe laagri afterparti tegelikult oli siis äkki. Mina mängisin seal passi ja siis Jonatan mõttes, kes see tüdruk on. Tema käis lihtsalt Tartus tüdrukid vaatamas vist. Mis sa tegid seal Tartus üldse? Alati igal poisid tüdrukud või mehed naised kirjeldavad nagu seda alust, mis vajad alati teistmoodi. Et faktid on alati teised ja nii, et me ehkame kui ehk katta. Aga aasta oli kõige, 28. Aga noh, see ei ole ka tegelikult oluline. Aga miks ma käisin Tartus oli võib-olla see, et ma mäelasin Tallinnas, õppisin Tallinnas. Ja õppisin ehitusinseneriks. Täna siis töötan selle alaga Tartus ja ma kuru mõned mäletavad, kes on meisi vanemas, et kunagi Tartus üritus on going up. Vanemas on teatud sellised suure tegelikult. Üks inimene loomutas. Ja et seal oli kuskil, ma arvan, mingis kui 800 inimest, ei oli koos hullud suured ja mingid üritused olid sellised kõrge kvaliteetne kristlik show, siis nii-öelda. Mis õppidega hakkasime Tallinnas siis seal käima. Ja kes sõbrad tekisid seal ja siis nagu tekisid oma nagu sõbki sõbkrünkond ja ma jäin ikka ei nagu uutele sõbkudele külla minema, tulema. Ja eks seal oli siis, oli ka tüdrukid ikka nagu igas koduses siia pool. Ja veel hetkel siis tõesti oli English Camp After Party oli. Te mängisite bändiga, hullud täid lugusid tegite. No suht samad faktid ma ütleks siia vaja. Ja siis sai kuidagi silma, sul oli mingi teine aura või mingi teine... Mingi asja oli seal. Ja siis tulid sealt nagu ütlen, et järgmised samad edasi. Ja üks asi ka, mis me siis täna saab rääkima, ongi siis nagu... Kas tänapäeval on veel olemas nagu ladiesid ja gentlemen? Mis te arvate? Kui te mõtlete nagu ladies, vaadate neid pilte seal, mõtlete gentlemanide peale, kas on nagu see asi välja suunud või on veel sellised inimesi olemas? Mis te arvate? Kaspar numert on igalaks. Skiini on veel tunnistab, et tema või ma sõber on gentleman või lady. No mõned ei ole tõenäoliselt. Või jääb kronki või lähe. Aga mis te arvate, kas see on nagu sõike asi, mida seda tõelda? Kas keegi julgub öelda enda kohta, et tema on? Kaspar on kronki. Ei saa ära. Ma ei tea, mis on õige vasta sellele.
prouakene. Proua ei ole selge. Igatahes see, mida me tahame rääkida, on see, et mis nagu suhtes on need olulised asjad, mis tegelikult ütleme ühes austavas suhtes peaksid olema. Ja kui mina nagu siis need tuttavaks sõnata, nii kui kõik üldse ma olen täiesti erinevad, siis see, mida mina tema alles nägin, oligi see, et ta kuidagi suutis alati ennast panna nagu tahaplaanile. Kuigi ta see tagi välja küll sõike natuke juuksed püsti kõik see, aga mulle nii meeldis see, et alati nagu pani mind esimeseks ja minu jaoks oli see hästi nagu selline härrasmeheliks, siis ütleme nii. Ja meie suhe nüüd ma olen olnud 2 aastat abielus. Peaaegu. Ja siis hästi paljud küsivad, no kuidas sa on, et kui sa hakkad aluses käima, kuidas sa tead, et tema on see kõike? Minu sõbrannad on küsinud seda käest, ma ütlen ausalt, et sina tegelikult ei teadnud. Ja siis kui suvel, siis ma olin umbes pool aastat tundnud üks Eestis, siis on alati küsis mu käest, et noh, et tead. Et nagu sa oled aru saanud, siis natuke nad ikka meeldid mulle rohkem kui niisama sõber. Ja miks ma julgesin tal öelda, et proovime siis vaatama, mis saab. Oli see, et ma nägin, et juba selle ajal, kui me oleme sõbrad olnud, me suutsime alati nagu üksteisest aru saada niimoodi, et me ei läinud nagu kõigi väga hullult konflikti, just nimelt. Ja võib-olla meie puhul need erinevused toimisid, nagu toimisid. See, et mina olen natuke hippi ja sinna olen natuke ilus. Sa kohes üks asja, kui mõte läheb alati kuskil muja, see on liiga piilnik või jah. Aga mis ma ei tea, kus nagu etapis sina oled, kas sa oled, kui vana sa oled, kas sa tahad ilgelt kellegi käima hakata või mitte või mis iganes. Ma arvan, et täna see nagu selle teema point ei olegi, et ma kate võtas see just, et just see mingi poisiterukus olema käimis kohal, et nagu läbi austamise just. Ja ka siis, kui ma käisin Tartus ja tegelikult me puutume iga päeva kokku oma nii-öelda vastas suupoolega ja see, kuidas me nagu suhtume, siis see on nagu hästi oluline. See, kui nagu näiteks kutida, kui iga vendus oled, kui väga sa igale tüdrukule järgi vaatad, mis sa tal ütled ja kuidas sa tema suhtled, see tegelikult on hästi oluline. Ja oluline on ka nagu vastutust võtta, siis nagu ma arvan, et Jumal on andnud mehele väga suure nagu rolli olla esiteks perekonna peal, esiteks ka austada ja teenida inimese enda ümber. Ja seda nagu tüdrukute koha pealt. Ma ütlesin ise ütlesin ka, et mul oli see pole saladus, et enne katast mul oli ka mõni tüdruk meeldinud ja ma arvan, et see on seda normaalne. Mul on Jumal on asjad ka, mul on olnud, kui ma saan seda. Aga siis me oleme nagu suhenud tõesti mõnda aega juba nagu aktiivsemalt. Ja mingi hetk ma tõmsin, et okei, okay, järgmine reaalne samm on see, et ma võtan vastu otsuse, milleks on see, et ma räägin talle, mis ma tunnen. Ma tean, et meie ei räägi tunnetest, kuna see on mingi tõmme asi. Aga ma tegin seda. Ja ma arvan, et see oli nagu oluline etapp, et ma nagu edasi minna ja võtasin nagu vastutuse rõhki. Ja mida sa mõtlesid, kui sa tahtsid mulle käima hakata? Miks üldse? No ühelt poolt oli nagu suhteliselt sõike kevade algus ka, kui suurem. Siis on ikka nagu lillikad ja selge mulu ja ilus ja tore ja kõike. Aga ma tundsin, et kuna mul oli hästi kiks pere nagu omal, mul oli üks õde, üks vend ja ma isa. Ja ma näin seda perearmastust oma kodus. Siis ma juba väiksin ja nagu unistin sellest, et mul on kunagi naine, auto, 2 autot, maja, lapsed, kõik need asjad. Ja see tundus nagu ühel hetkel loogiline, et mul hakkab keegi tõrug meeldima ja ma astun nagu järgmise sammu ja ma räägin talle, et me võiks nagu koos. Ja ma siis ei rääkinud, et oh, hakkame nüüd mingi jalgiluks valmistama ja niisugust asja. Kas sa mõtlesid seda vähemalt? Arvan küll, sellepärast, et pikas perspektiivis, mis see nagu käima hakkamise, siis nii-öelda slängis, tänapäeva slängi kasutus, point ongi see, et okei, okay, sa meeldid mulle, sul on ilus välisus, mis on üks oluline asi, siis sul iseloom klapib minu iseloomuga, tunnen ennast hästi sinu koos ja nii edasi ja nii edasi. Ma näen nagu sinus nagu seda potentsiaalset abikasut võib-olla. Ja siis ma teen selle esimese sammu, mis ongi siis see, et olla sõbraks saanud, siis pühendada kere rohkem juba. Mina mõtlesin ka just seda, et see austuse koha pealt, ma arvan, et nagu vastas sugupoolega, siis kui poisid tüdrukud oma vahel, ma arvan, et me ei tohiks üks
siis nagu omada kuidagi. Et ma tahan siin nagu koos olla, sest sellepärast, et sa nagu paned mind kuidagi tunne ennast täiuslikumana. Et ma olen täiesti erinevad inimesed on olnud, nagu siia maani oleme. Aga see, mis ma koos olen, ongi, ma olen hästi palju seotud austusega. Ja ma arvan, et see nagu austus mõnes mõttes peab olema nagu välja teenitud ka, mis on hästi loogiline samas, aga just tüdrukutele. Ma arvan, et on üli oluline see, et sa austad ise ennast. Just see, et sa nagu ei müü ennast odavalt maha lihtsalt mingi nagu kundi pärast või mingi selle pärast, et keegi nagu sa arvad, et ta meeldib sulle, siis sa lihtsalt nagu teed ennast odavamaks selle, et annad nagu kõigust saanud ennast väga kergesti ära. Ja ma olen täiesti kindel, et poisid austavad siin rohkem, kui siis ennast austad. Ja tüdrukud on see eriti oluline, sest see on mõnes mõttes natuke raskem, sest nagu näha, mida on ka oluliselt rohkem siin. Ja enamas kohtades, kui sa lähed, siis tüdrukud on enam kõvasti rohkem. Ja hästi raske on nagu oma põhimõtetele kindlasti jääda. Ja ma arvan, et see on nii oluline, sest ma ei tea, minu arust tüdruku väärtus kasvab nagu ainult sellega, milline tema mõte maailm. Sest välimus on tegelikult nagu, ta on oluline muidugi mõnes mõttes hästi hea, kui sa hoolitsed enda eest, aga kui sa hakkad tüdrukuga rääkima, siis sa näed ta sisse nagu, et sa näed, et ta tegelikult teost ennast. Ja ma isegi räägi võib-olla enese hinnangust, sest see võib nagu käia üles jälle ja olen, et kas on tõla põnne ajas või ole, täna mul on, nii et jaotan annastan ikkagi. Et see sama, et sinu nagu, sa tead, kes sa oled. Ja eriti ma arvan, meie teame, et me oleme Jumala lapsed, Jumala tütred ka. Ja ma arvan, et poisid igal juhul austavad seda rohkem, nagu just pikas perspektiivis. Võib-olla kui ta praegu tunneb, et ta tahab lihtsalt mingit sellest plingi, siis ta läheb juba järgmise tüdruku juurde, kes on nagu lihtsalt nii kätte saada. Aga pikas perspektiivis sa oled sina palju väärtuslikum. Ja need, jah, see tegelikult on tõsi. Ja on tüdruki, kes on nagu... Sa võib ju poistest rääkima. Ei, ma mõtlen. Ma olen juhulisem. Nagu selle järele on lõrgemaks tegelikult see, nagu, kui mina vaatan neid tüdrukuid enda kogukonnas või nendega ei ole suhtunud, kes on... See tõi vaadata enam teisi tüdruk. Klassi kaaslased, kes on mu töökaaslased, mida iganes. Siis see, kuidas ma pean nagu tegelikult hoolitsema nendest ja kaitsema need tegelikult ka. Sest ta on nagu minu tutvusringkonnas ja ma mingis mõttes nagu vastutan nendest. Ja ma arvan, et ma peaksin nendest ka välja astuma mingi hetke, kui seda vaja on. Et ma arvan, mis mõistab, mis ma tahan öelda. Jah, sa kaitsid meie väikest tiimid siis seal. Jah, ei täiega. See oli liiga meie kodugruppis ja seal on nii tulnud veel, aga ma arvan, et ma saan nendega väga hästi läbi olla mu väga head sõbrad. Ja ma tõesti nagu hoolin nende elust ja ma püüan nagu olla neid kaitsta seal, kus ma saan nagu tõsendada saan seda teha. Ja neid nagu võidan enda valdest ka enda. Ehk siis väike kokkuvõtte, siis vahe kokkuvõtte. Enne kui me asume Kasparil oleme ka palusena, sest on Kadasim. Nii et tema Kaspar ja tema Liivi, nad on mõlemad Tartust. Käivad ka meie kodugrupis, me mõtlesime, et võtame kaasa igal pool, kus me läheme. Nii et võikalt igales kokkuvõtte see, et ma olen tüdrukutel hästi oluline, on just see sama, et enda austamine ja mehe austamine ka nagu nendes küsimustes, mis vähem nagu on otsustamist väärt. Ehk siis kui mees otsustab, ma arvan, et tüdrukul on hästi oluline nagu olla alandlik, aga samas kaitsta enda väärtust. Mitte minna iga asjaga kaasa, sest kuigi me õhtume küll, et mees on ikka nagu pea ja mees on nagu kuulunud, ma arvan, et see on kindlasti nagu piirid ja see on sinu väärtus. Ja mehe üles on ongi nendele väärtustele vastata. Ehk siis kui mees kaitseb naist ja naine vastab mees sellega, et ta nagu usaldab teda täiuslik suhe. Hästi raske on teha seda alati, aga see on täiuslik suhe. Nii, Kaspar. Tule siia. Mis on sõpse asja? Ma usun, et sul on mõtlusus nüüd, kui ma olin tüdruk. Päris mitu. Räägi mulle seda, et kas sa vahel tunned ka, et vastas sugupooli siin taustab? Ja kui austab, siis läheb mille? Ma arvan, et see ei ole kindlasti üks asja, mille läbi austada. Vastus, kui pole eriti, mida ostab. See on üsna raske kirjeldada, kui ütlete, et
kõik kirjeldasid, aga seda küsiksin, mis kõrgub või küsit, siis tegelikult nagu ma arvan, et me jõuks ikkagi sinna, et sa ei saa panna paika austust mingite kindlate asjade puhul, näiteks see, et kas ta küsib mult arvamust midagi kohta või kas ta arvestab minuga mingit asja tehes või midagi sellist. Et see nagu see terve siis tervik loobki selle nagu tunde, et keegi sind austab. Ehk siis nagu ei ole ainult paar asja, mis nagu panevad inimest austama, vaid nagu kogu see elu, mida sa elud elad, kõik need asjad, mida sa elust teed, kõik need kindlasti mõjutavad seda, kuidas siis mina näiteks tunnen, kas vastas sulle pole mind austab või mitte, et ma ei mäleta, mis siis küsimus oli, aga ma vastasin sellele. Oot üks küsimus veel, sa pead liigi eest ka vastamist teda. Jah, nii jõudagi. Mis on see asi nagu tüdrukudes, mida sina väärtustad? Mõtled edastad seda, kui on üks tervik. Ma arvan, et ma väärtustan tüdrukudes puhtust ja ausust. Ja... puhtust ja ausust. Amen. Nii, tüdrukud. Nii lihtne see on kui tegelikult. Käige kogu aeg trusjad ja rääkige nagu tõtt lihtsalt. Puhastad. Väga lahe. Kas teil on mingi küsimusi meile veel tekinud? Me oskame kõige ära vastata. Sest Juhel tuli minu juurde ja põlevad tõrgu ütles. Sina ei vanata, te tulete rääkima. Te teate kõike. Nii et ma olen nagu sellised vanad profid. Kas on kellelgi tekinud mingi ideid või lihtsalt ka arvamusi ei pääse küsimus olema? Oli jah, see hausus ja puhtus, see nagu läks ka südames. Tuli kõikele läkkas. Aga kuna ma mõtlesin, et meil on noortekas ja niimoodi, siis ma tahaksid ka piibli kohta ka lugeda. Siin on nagu Jumal kuulab pärast, kõik üldse lindistatakse, mis me räägime. Ma ei tea, kõik lindistavadki või? Väga hea, nüüd Joel, see on sulle kirjakord meie väikse jutu lõpus. See on esimese Timoteuse viis. Nemas on hästi universaalne, hästi lihtne ja lühike sõlm. Uus testament, esimese Timoteuse viis ja kaks esimest sõlmi. See on nii mõlemas, nii tüdrukule kui poistele, mis algab nii. Vana mehega ära kärgi, vaid räägi lahkestega või isaga, noorematega nagu vendadega, vanemate naistega nagu emadega ja noorematega nagu õdedega. Kõiges puhtuses. Väga hästi, Kaspar. See on päris nagu hea sõlm. Ma ei tea, kuidas teile nagu suhtuda. Ema, isa, võtada vende, võib-olla teil ei olegi võtasid vende või oli ema, isa. Aga ma olen saanud sellest põrgpildist aru, et see paneb nagu asjad päris hästi paika minu meest. Mul on üks, või noh, mingi katega on üks sõber, kes on pisut sõike autistike kaldumustega, aga noh, ta on natuke enam ette haigus. See on tõrgute käest see probleem. Ta on kogu muretustud, et ei ole tõrgute, siis ta arvas telefonumbrit, kui saad sa tõrgust sõnud, et ta haigus on pärast. Siis ma kunagi võtsin talle selle sain, et see, kui sinna suhtud tõrgutega, sa peaks suhtuma võdetega või nagu emadega. Ja siis ta tükkab mõttes selle peale, et see oleb kurvaks ja siis ütles mulle, kui johate kuule, kui see tüdruk on täpselt sama mõna kui mina, siis me siis tema kogu suhtlema. Ta oli vaatselt, et ta mingi ole reaktsioone temale. Aga... ja, aga ühesõnaga, mis selle sõnud võitlema vaatas, et sellest aru, et see, kus me suhtlema, on hästi oluline. Ma olen hästi meeldis teine lugu, mis te tegite. See Jeesus sinu vaja kui tühjene ja see toob rahu meeldis. Ma arvan ka, et vastas poolega suhtlemises ja läbikäimises tuleb saada, tuleb olla rahulik, tuleb olla nagu kaine ja emotsionaalne. Ja ma arvan, et Jeesus kaer on see koht, kus seda vett saada, mis sellisest teel on, kui ma tahaks, et sa
ma rollis oleksid, kas siis mehed ja naised on mingit rukku kosi vahetele, kui piks sa ei ole? Vahes oled ei? Nii, kas kellega on tekkid vahepeal mingid mõtteid? Mul on ringis vaates kõik võrdsed, kõik võivad jääda. Kõike küsida midagi piinlikult? Jaa, piinlikult küsimuste ring tuleb. Ma näen, et silmist, et ma olen kõiduksid sivad, et tahaks küsida midagi. Ei ole. Jaa. Noh, põhimõtteliselt... Ma olen mõelnud selle peale küll sellepärast, et... lapsed on ikka nii ägedad. Ma nii palju mõtlen, et täna kus suures vaatasin sind. Ma isegi ei tea, mis su nime. Ehkki mõne siis. Ja toosti? Hanna. Hanna. Mõtlesin, et sa oled raudselt liht. Ja valigi ma olen, et sa oled nii liht. Ma mõtlesin, et nii äge mõtle, kui sa saad nagu endast niimoodi nagu edasi anda inimesi, kes on nagu kohe vaatud peale, sa kohe aru, et taas on nige. Nii et minu asjast päris äge. Lastega on siis, et kui sa isegi hakkad nagu mõtlema nii laste peale, siis läheb veel natuke aega ja siis veel 8 kuud ootama, nii et ühesõnaga mitte veel, mitte lähim 8 kuu jooksu pigades. Nii et hetkel ma ei ole nas ajada. Mine see tea. Musti vist küll juba väikseid ligesid on taim. Anyways, lähme edasi, kas kellegi on veel küsimusi. Mitte las. Kuidas need lapsed jäävad? Aga siis võib-olla paletama. Ja enne seda ma tahtsin öelda seda ka, et poisid, no see on seda välja jäänud. Siis ma ütlen, austage tüdrukuid sellega ka, et aitate hoida nende puhtust. Siis kui see tegelikult see, mida hinnatakse, siis ma arvan, et teil on üli suur vastutus selles. Lihtsalt nagu hoida seda, mis tüdrukult teeb olema. Võt, aga jah, ma teeb keida kogu ette. Paletame, kuidas teil kava? Kuidas ta kava ette näeb? Noorte tööd siin kirikuski juhib, noh, täna,